ជម្រាបសួរបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ចាចឹងថ្ងៃហ្នឹងអើយអ្នកគ្រូមានមេរៀនមកចែករំលែកណាថ្ងៃចឹងមេរៀនថ្ងៃនេះគឺនិយាយអំពីបញ្ហារបស់ស្ត្រីណាថ្ងៃហើយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃទី1ដែលអ្នកគ្រូឡើងនៅក្នុងเพจ Erisa Official ណាចាអញ្ចឹងអើយបងប្អូនដែលគាត់ចូលមើលកុំភ្លេចជួយ like និង Share ផងណាដើម្បីចែករំលែកចំណេះដឹងនេះទៅដល់ស្ត្រីជាច្រើនទៀតឲ្យគាត់បានយល់ដឹងដែរណាហ្នឹងហើយកុំភ្លេចចូលហើយជួយ like និង Share ឲ្យអ្នកគ្រូផងណាចាអញ្ចឹងយើងចាំបន្តិចសិនណាដើម្បីឲ្យគ្នាយើងចូលមកច្រើនបន្តិចចាំយើងបានរៀនទាំងអស់គ្នាណាចាយើងចាំរៀនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងរួមចាំបន្តិចសិនណាហ្នឹងហើយយើងអាចនិយាយលេខគ្នាលេងតិចតិចសិនណាហ្នឹងហើយ3នាទីទៅ5នាទីអីហើយចាំយើងចូលរៀនទាំងអស់គ្នាហើយកុំភ្លេចណាបើចង់បានចំណេះដឹងនៅតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពកុំភ្លេចណាចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅគឺនឹងមានការបង្រៀននៅមេរៀនសុខភាពនៅក្នុង Page Edisa Official អញ្ចឹងអ្នកដែលគាត់ស្រឡាញ់នៅគេហៅថាបញ្ហាសុខភាពគឺគាត់ចង់បានចំណេះដឹងបន្ថែមគឺគាត់អាចចូលរៀនបានណាចាគឺអាចចូលរៀនបានទាំងអស់គ្នាក្រុមចាំបន្តិចណាញ៉ាំបាយហើយនៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាញ៉ាំបាយហើយនៅចាំតិចណាស់ដល់ថ្ងៃអញ្ចឹងអើយតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហារូបស្ត្រីគឺយើងដឹងហើយថាមនុស្សស្រីយើងគឺមានការជួបប្រទះហ្នឹងគឺច្រើនមែនតើណាហ្នឹងហើយគឺច្រើនមែនតើអញ្ចឹងស្ត្រីសម័យថ្មីគឺយើងគួរតែចេះបង្កើននៅចំណេះដឹងរបស់យើងណាហ្នឹងហើយដោយការសិក្សាបន្ថែមអញ្ចឹងបើមិនជាយើងអត់រៀនគឺយើងអត់អាចចេះទេណាយើងអត់អាចចេះទេអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែរៀនទាំងអស់គ្នាណាត្រូវតែរៀនទាំងអស់គ្នាបន្ថែមដើម្បីបង្កើននៅចំណេះដឹងហ្នឹងបើសិនជាយើងអត់រៀនគឺយើងអត់ចេះដឹងទេហើយណាមួយយើងដឹងហើយឲ្យលោកនេះគឺជាលោកអនឡាញវាទំនើបណាស់ YouTube page គឺមានច្រើនមែនតើអញ្ចឹងគឺយើងអាចចូលមករៀនទាំងអស់គ្នាដើម្បីបង្កើននៅចំណេះដឹងហ្នឹងបានណាហ្នឹងហើយគឺយើងអាចចូលរៀនបានទាំងអស់គ្នាណាចាហ្នឹងហើយឥឡូវតាក់ទងទៅនឹងឥឡូវចេះណាជាដំបូងចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃទី1សម្រាប់អ្នកគ្រូក្នុង live តនៅក្នុង page Edisa អញ្ចឹងជាដំបូងគឺអ្នកគ្រូសូមណែនាំខ្លួនសិនណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសូមជម្រាបសួរបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាមិនថាអ្នកចូលមុនចូលក្រោយទេណាហ្នឹងហើយសូមជម្រាបសួរទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូសូមណែនាំខ្លួនអញ្ចឹងអ្នកគ្រូឈ្មោះឌៀនតិដាលណាហ្នឹងហើយអ្នកគ្រូគឺជាឆ្មបជាអ្នកគ្រូពេទ្យឆ្មបដែលធ្វើការនៅមណ្ឌលសុខភាពស្វីកនៅក្នុងខេត្តព្រៃវែងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមុនចូលដល់មេរៀនណែនាំខ្លួនតិចសិនឲ្យដឹងថាអ្នកគ្រូធ្វើការនៅណាឈ្មោះអីអីចឹងណាហ្នឹងហើយដើម្បីឲ្យយើងស្គាល់គ្នាហើយយើងចាប់ផ្ដើមស្គាល់គ្នាចាប់ពីថ្ងៃនេះហើយយើងធ្វើការទំនាក់ទំនងយើងអាចឆាតសួរឬក៏យើងអាចសួរចំណេះដឹងតកតទៅនឹងស្ត្រីហ្នឹងគឺបានច្រើនតែណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងចាប់ផ្ដើមស្គាល់គ្នាដំបូងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់ប្រហែលជាអត់ទាន់ស្គាល់អ្នកគ្រូទេឬក៏អ្នកខ្លះគាត់អាចនឹងស្គាល់ហើយអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអើយគាត់ប្រហែលជាឆ្ងល់ថាដូចអត់ដែរឃើញអ្នកគ្រូឡាយនៅក្នុង page Edisa ហ្នឹងទេណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកគ្រូមកពីណាណាហ្នឹងហើយមិនគាត់អ្នកគ្រូបានចូលឡាយនៅក្នុង page Edisa នេះណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកគ្រូគឺអ្នកគ្រូនិយាយម្ដងទៀតណាអ្នកគ្រូឈ្មោះឌៀនពីដាវគឺជាឆ្មបមធ្យមដែលនៅធ្វើការនៅមណ្ឌលសុខភាពស្ពឺកោនៅក្នុងខេត្តព្រៃវែងណាស្រុកបាក់ភ្នំខេត្តព្រៃវែងស្រុកនៀនទុំណាអ្នកណាស្គាល់ខ្លះហ្នឹងហើយស្រុកនៀនទុំហ្នឹងគឺអ្នកគ្រូមានស្រុកកណ្ដាលនៅម្ដងណាហើយតាក់ទងទៅនឹងក្រុមហ៊ុនអេឌីសានេះគឺអ្នកគ្រូបានធ្វើការជាមួយក្រុមហ៊ុនអេឌីសានេះគឺជិត2ឆ្នាំហើយណាជិត2ឆ្នាំហើយដោយសារតែក្តីស្រឡាញ់ជាមួយនឹងផលិតផលអញ្ចឹងអ្នកគ្រូនៅធ្វើជាប្រចាំរហូតតដល់ថ្ងៃនេះណាថ្ងៃអញ្ចឹងដោយសារតែការក្តីស្រឡាញ់របស់ក្រុមហ៊ុនអញ្ចឹងទៅនឹងការខិតខំរបស់យើងអញ្ចឹងទៅថ្ងៃនេះគឺអ្នកគ្រូមានកិត្តិយសមែនតើដែរក្រុមហ៊ុនអេរីសាក៏ដូចជាលោកអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុនគឺគាត់បានអញ្ជើញអ្នកគ្រូណាថ្ងៃឲ្យធ្វើការបង្រៀននៅក្នុង page អេរីសាផ្ទាល់នេះតែម្ដងណាហើយថ្ងៃនេះគឺអ្នកគ្រូមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តមែនតើ
bài chật hai cô mẹ làm thật có đục đúa nè vậy luôn tới lại được không thấy anh ở sao thấy cho nghe bên tay lại được không thấy Elisa đi cứ mẹ làm thật thấy xong bây giờ chật lại cô mẹ làm thật như này đây nè nên ngay đấy cứ chỉ làm to anh vậy luôn tới nè nên ngay chân dương à cô anh đi chặt bị thay đi tới nè nên ngay hai công khai chật khai tham ấy miền bản hà ấy cứ à xua bà nó chồng ngò chỉ luôn tới nè cô ơi ở sao hai tập bạc anh trai này chồng ngò lại cứ à xua bà mình tha xua nơi tam lai tua rồi con xua nơi khăn ở phe tên nè nên ngay ai xua bàn tặng ông ở xua đây này cầu cha bông xua đây tặng ông khné con nè con nè tặng ông khné đại bàn châu mơ hay ở bàn xua đây khné là ngay chẳng chấp ngay đi tới cứ dân sông score khné tặng ông khné hay dân gặp an khné nè là ngay chắc tệ tông tận đông cái hai tha ca gặp an đấy mình chấm bài to ta dân ơi cái hai tha nơi chẳng ai bị khné ấy vậy nè là ngay cô dân ai cho rộp an khá bàn được khá hay vậy đã xâm khá bằng phót cứ xâm mày online chẳng cứ dân ai tệ tương bàn khá tu tiền bà tế nè đồ tệ chôn đồ bà này cơ đô chẳng á cứ tu tiền bà tế miên cổ khai nè là ngày chẳng dân chẳng ai bị khá mến bà tay dân ai tệ tương khá bàn tạm online tạm tu sắp tạm phê kê chẳng tầy nè là ngày chẳng chấp bị ngay đi tới cứ dân xong score khá nè là ngày chẳng này cổ xông này nóng khá luôn hay có xông ai bông bông dân ở khá nè ở này nóng bàn chẳng bà xanh chi này cổ dễ miên cái hai thác cũng nói khá khá rư có ở mình lo tăng nát có xong mà phải tốt nát là ngày xong mà phải tốt môn ở hói đồng bay ở cái hai thang cùng ao tháng dương nâng trên tầng trình vậy chẳng á là ngày chắc xong tổ hai bởi xanh trên chỉ tới nên ca khó khó chơn ấy chẳng á là ngày xong mà phải tốt hay bởi xanh chia bóng ôn chóng với ca cái sắp bản này cái đồ ấy có ai vậy bà đài nè là ngày chà chẳng đôi chị bông bông chân châu mau hiện tra đài hái nè là ngày mình chẳng nè cô ở trong này nóm dương tha hay ở trong prapi chậm này đăng đẹp tương tận đắng rụt sợi dây nẹt rút phơi ca ở chỉ trong mồm nít cứ chật đập chân nam này nè cùng quỳnh bờ chân nam này ấy chớ nẹt rút phơi ca chừng rót ngay nít hơi tha sợi dây còn miền bảy hà rụt sợi dây nó cứ tra mình tên nè cứ tra mình tên chân tới cô ở cái hà tha trong bằng riêng có đôi chi trai cầm lên chậm này đăng đọc bằng ôn sợi dây dương tình ngọc nít ao quát vô đằng nè là ngày chớ dương cùng thua chia cái hà tha sợi dây bị đứt sợi máy bù ra nó đại tha ca tha sợ trai vừa chẳng cần mình chôm mấy chẳng á nữa là ngày chẳng chương ọt chẳng tiền đi nè sợ máy tụng nớ cứ sợ trai miên sợ smart bỏ rò hay có ai chẳng cá lơ bỏ rò tiền nè mình tha tiện tên tận đằng ca rơ si chấm này đấng có đôi chia ca như vậy nè sợ trai sợ máy lỡ cứ quật ai chơi chẳng nghe bỏ rò bàn nè ai chơi chẳng nghe bỏ rò bàn ao tự dương chứ bắt loa phone ai nè là ngày chẳng tiện tên tận đằng chấm này đấng đi có đôi khi này dương mình chăm bay to tại tự riêng chỉ mùi bay to lên riêng tại tam online có dương ai chơi riêng bạn này nè là ngày hay bớt sân chỉ dương ở đằng thay riêng nào thế à chơi riêng được không phải Edisa official bán chỉ mùi này cô bị đá riêng rồi thằng ngày chán thằng ngày post nằng thằng ngày sai về lia mong ơn vậy nằng nè chút cá lơ khoa tiệt tua chơi chẳng tới nè chẳng dân châu riêng máu cứ dân nằng ban chậm này đằng sau cặp hì vậy nè hay miên chậm ngó cứ sùa chẳng sau này cứ rú bờ sân chỉ ngó sống sùa nè là ngày công lệ tục ở đây gì sùa nơi khăn ông phê cả bán xu không lại các bạn được luôn bộ sai chung được đây thì ấy nâng đầu đây sẽ làm hay bà sân chia mình chết pra tha mình chết tại mặt hồn nét là ngày chả chăng ơi chắc được luôn sống này non luôn tập bản năng tế nó là ngày chắc cầm ở khả tìm lý dấu dương châu đo mê điên rồi bỏ chương tại mặt hồn tử nó là ngày chắc hơi khép sân được hàng lửa này cầu dạy dòng phi ở chậm này đang tu tới đây ngày nay nhạc rú sông bộ sai có đôi chia ở chai trong lại chậm này đấng ông phí tao vậy tới cứ chia ở bàn hà rụt sợi trầy nè chà nên chân bà hai chi miên bông phố mà chăm nốn cứ cột ngò lẹ khát cột ọt vô tại mà đón cột ọt đăng tại mà đón tha ở vậy tới cứ chia bàn hà rụt sợi trầy nè sợi rắp sợi trầy đại cột cái hai tham quầy chla sợi trầy đại cột riêng bàn tràn sợi trầy đại cột vô đấng cột vô nè cột đăng nè lưu ta kênh dạy tha bàn hà rụt sợi trầy cứ cột vô tại mà đón bàn tay sợi trầy mà chăm nốn nè cột chặt mà xuống này cứ cứ cột ở đằng mỏng thả ấy tức cứ chia bảy hai ruột sợi dây nhé cột ở dồi so tại đòn đập bề dân vậy thắng bao ngày bên bảy hai ruột sợi dây hết cột xuống sai kia tức chia bảy hai ruột sợi dây nhé cột ở dồi lên anh chẳng ngày nắng cứ này cứ mở bộ sai đập bề ở dân vô tại ngõ khía hay vô căn tại chỗ mà nhé là ngày chẳng mê riêng đấy cứ này cứ ban riêng bị cứ nhé độ sòng cho những pi mê riêng xem xem này cứ ban riêng cột đôi chia bật bị sao chị tu tơ đại này cô thua ca và chạm thay nè dân mà chạy cầm lề chân bớt sân chia lại nè ló dân dân tớ bật lại nè dân kịch hát phát hát dân mình ai tu cho bán dân cầm chờ nè là ngày chân chậm này đâm mình được chướng cứ xem xe kia ca vô đâm được bọc vẹt mình nè có ai khó khăn thì tôi này ai đôi khi mà đợi kia rồi thì nè là ngày sầm khăn cứ dân này snap bởi dân kịch hát là ó dân dớt bởi dân kịch hát mình trong tới dân cầm chờ tới nè chả mình chân tì muối cứ
dây ông phí ơi pa nhà ha ruột sợi dây chân dân đằng ót hà đôi mặt đại tới đại hai tháng pa nhà ha ruột sợi dây nát là ngày dân miền đằng ót hà đôi mặt đại hai tháng pa nhà ha ruột sợi dây lưu tập kênh dây tha ruột sợi dây ruột sợi dây ruột sợi dây ta ruột sợi dây nấc mày tới bên cái hai tháng pa nhà ha ruột sợi dây ta dân miền đằng ót nát là ngày anh chân á pa nhà ha ruột sợi dây cứ đàn á con chạy ba này pa nhà ha ruột sợi dây pa nhà ha ruột sợi dây bàn tay mẹ đại đăng một pi cho mình đấy nó lúc ra tại đại đăng cọt bàn tiền sạc xa rồi cọt sợi dây cọt bên trên này đăng cái bụi chẳng tới nè chả mình phải cọt thật là khla mẹ đăng vô từng ngọt thì nè mình chân bớt sân chỉ vô đăng à chả lão tại bữa mình đăng tế này lúc chả lão chẳng đủ nè đăng ngày chân pa nhà ha ruột sợi dây cứ chi pa nhà ha mùi đại cao lão nở lơ sợi dây riêng mình to pu giờ được bớt sợi dây nè chả đau xa tại mê ruột xanh xanh đôi chỉ một bụi bạt rì bị ruột ở một bụi ở cái hai tha bị ruột ấy chỉ đạm chẳng tới nè chân mê ruột nó cứ việc cao nở lơ tại không sợi dây riêng to pu giờ bớt sợi dây dân tiền chắc mình cái hai tha ruột sợi dây nè nè chả hai dân mình đang tiền ọt nè chả ngày ta bàn hà rục tật nó bị miên ở vậy kha nè là ngày chắc đang ngày tha bàn hà rục tật tây nó cứ bị cao nó lớn sợi dây mình to pu giờ bớt được sợi dây nè nè chả chắc dân vô là ngày đang tha ấy tới bàn hà rục tật tây chắc bàn hà rục tật tây cứ chi chủng ngư cứ chi bàn hà để cao nó lớn sợi dây mình to pu giờ đó bớt một nụ sợi nè là ngày chắc sẵn cầm tha chắc bị ngày đang tới cứ dương đừng vô đừng từng ngọt khí vậy nè lên chân ngọt thì đặt hà sẽ tới bánh hà rục sạch rây sẽ tới bánh hà rục sạch rây cứ lên chân ngọt lại nè chà mình chân tiện tương tình năng bánh hà rục sạch rây nè ta dương đừng ngọt thà vì miên ở bảy khá nè là ngày miên ở bảy khá tới chừng người ở bảy khá tới đại kỳ hai ở thà bánh hà rục sạch rây nè nè chà chân tiện tương tình năng bánh hà rục sạch rây nè nè miên ở bảy khá ơi lẽ cơ đấu xong bàn chai rồi có đọt xong mà chùm nốt đã chẳng ta chụp rộp tế phía chẳng nữa nè đằng ngày lẽ cơ đấu thương thì nà xuất đây nè cơ đấu xa cha bông xuất đây được nè cơ đấu ở con bông chùm điểm ở con xuất đây tương ọc hề chẳng tiện tương bàn hà rục sở trầy ní miên đồ chỉ nè chà chẳng mẹ hà rục sở trầy miên tầm một cái viên miên chất rộp hết nè nè chà chẳng tìm mũi bàn hà rục sở trầy cứ tìm mũi cứ miên bàn hà sngut thuy mía nè là ngày vì miền đôi chi bánh hà sngut thuy mía bánh hà rục trái đắng nè miền đôi chi bánh hà sngut thuy mía típ ơi tiện tương thì nắng bánh hà rồi liệm mọt bôn nè chà bánh hà rồi liệm mọt bôn mùi ở thị bấy cứ tiện tương nắng bánh hà ở sắt thuy mía nè là nắng có cái hai chi bánh hà rục trái đá tỷ bốn cứ bánh hà cọc hai thuyền mì nè chà tỷ pram cứ bánh hà thẻ so rồi mò thông khăn chà chị đào mình chẳng tới tỷ pram muối cứ bánh hà rồi liệt an tự kia tỷ pram pi cứ bánh hà rồi liệt đại bầu nè chà chẳng từng ăn nắng hay sạt chia bánh hà rồi sạt trái đại ca miên chủng phục sạt trái đại cái hai tháng phía chân ra đại ở đường hai cột chụp bật tay chân ra được về bắt chế bỏ này chẳng nghe nè là ngày chẳng bàn hà rồi trái cứ về miên từng ngọt nắng về miên từng ngọt nắng chẳng ngày nấy cứ nẹt rú ở đi bắt rộp tha bàn hà rồi trái cứ về miên từng ngọt nắng chẳng nơi mê đêm mình toát tiết cứ nẹt rú nặng bộ sai tháng ngột phía miên nắng hạt ấy ban chỉ biết ngột mù là hạt ấy chẳng tới nè hạt ấy miên bàn hà liệu mất bôn hạt ấy miên bàn hà ở sạt phía miên nè là ngày nẹt rú nặng đi bắt rộp mùi ỏi ỏ nè bàn tay ngày nắng cứ dưng đằng chỉ cô sần nè đằng chỉ cô cô sân à lòng ớt cho bẹt là thằng ngày cao chân bật chân riêng to phía công phát nát cứ riêng ơi cứ riêng ơi nơi thằng ngày cao tiệt nè cứ rút lúc là tập hòa mà khang hỏi đang ngay ở cho bê cho bạc bằng hà được cho bê cái rụng bàn bạc ấy sao bằng năng ta là ngày chân dân cho đo ở trong lệnh mà to tiết chân dân đang ở tha ta mu là hạt ấy đai bằng đá ở miền bàn hà rục sợi dây nè nè cha anh chẳng tiện tương tận bằng bàn hà mu đại ca nửa lời rục viên cai được bảo dưỡng vì sắp tại miền mu là hạt nè vì sắp tại miền mu là hạt mà nơi sóc sóc viên cai mà lời khôn chơi nghe nè vì sắp tại miền mu là hạt đai bằng có ở chỉ miền bàn hà nè nè anh chẳng ta dưỡng đằng ở tha bàn hà ấy tới đai bằng mu là hạt ấy tới đai bằng có ở miền bàn hà rục sợi dây nắng đại ca mà lời riêng cai được bảo sợi dây mà nhẹ nhẹ nè nè cha anh chẳng tiện tương tận năng bằng hà ruột sợi dây ní nó mu là hai đại thưa ao sợi dây năng quật miền bằng hà ruột sợi dây chậm nói tim mũi nốt cừ còn vách à nà mày nè chà anh chẳng dừng đăng hay tha tiện tương tận năng à nà mày ní cứ viết sầm khăn chẳng ná sầm nạp ruột sợi chỉ biết xét cứ nơi cái hai tha sợi điện bằng to bù dừng nắng bờ sân chỉ dừng mưa rầm lớn tiện tương tận năng cả nà mày ní cứ chìm ngữ bậc cọt chỉ biên trà này nè là ngày chân mẹ đôi tha ở sau mãi pin môn nó có thua xe chồng ca có tram nữ tập ở mình xã đây chẳng tới cứ bà cô rô cứ trả nè bà cô rô nó cứ trả nó đọc bê cót bị thêm chiếc ba cót
sắp tới trăm tầng bờ trăm tầng chùa chẳng tới nhá là ngày mình chẳng ở đi nhá nè ri sau bài thứ mấy trời ca trời ca chị bà bạn trong trời có đôi chi bậc xa chỉ muốn nâng group bạn chụp liền mà anh ở dương chạy tập thôi thôi đau lưu tập cha bỏ ra nó cứ ở đi nhá chẳng ngày nào mai ní cứ sống khăn mệt tén tệ tơn từ đằng sợi chẳng mệt tập sợi bỏ ra có đôi khi đài nhá là ngày anh chẳng tìm mối mua là hai đại thua ở dương miền bắc hà rục sợi cứ tìm mối cứ tệ tơn từ đằng không phát anh nào mai nhá chả tí pí mũi tiết cứ tẹt tơ tận nắng riêng cài dương chọc sào hình chân bờ sân chiều thọ tha riêng cài được bảo chưa nắng ăn vía ăn miên vitamin nát là ngày vía còn vác nơi à hà và thơm xanh xanh có đôi chi còn vác nơi vitamin nắng có ai thua ở dương miên bản hà ruột sợi này đại cứ vì miên chừng người máu bị chạp vì lục hình chân á trẻ tí bay cứ tẹt tơ tận nắng mua là hai tí bay đại thua ở dương cài được bản hà ruột sợi này cứ dương ở đây tới bệnh sốc cấp huyết sợ nát là khá sông tham mà chỉ vật cứ còn ở đây tới bệnh sốc cấp huyết tì nát đập pe dương ở ban tam đan control bị sốc cấp huyết bỏ chướng chúng ca tới covid ai thua dương ca được bệnh hà nặng đá được sao tại dương ở ban lại control sợ ấy chẳng ngắn nè chả ti và tôi tiếp cứ tiện tơn tận ca prapra nơi bệnh tập hồ khổ anh chẳng tiện tơn tận ca prapra nơi bệnh tập hồ khổ thấy còn bệnh đa là dương miên bệnh hà ruột tại đài chỉ biết xét đôi chia nhẹ đại quạt prapra nơi ở thanh nam và bộ sol đó nè sol nơi phía mi rồi còn liệp nơi phía mi ấy chẳng nè anh chẳng ca prapra nơi bệnh tập hồ mà chúng luôn đại khamin song đa trong tới cứ ai thua ấy còn nâng cao nơi bệnh hà ruột tại nít phong đài nè anh chẳng tiện tơn tận bệnh tập hồ mà dương chế tập prapra thế nè xong ở dương pra đòi miên tụng độc chất đòi phép chư chết ở vậy đây sầm khán cứ xong ở dương chưa lơ lơ tập hồ ná đòi miên tổng đá tầm trời ná một nâng pra pra cứ thở tạch chế mơ tệ tương tầng hai xa thiết gồm hôn ná nâng ngay cho bác lô ớt hay ở vi chơ chương nửa lưu tiếp xa nâng dạy bê mạng cho nam hỏi ná đọc bấy chư viên tệ tương tầng hai sọc cập hiệp bảo dương chẳng sọc cập hiệp bảo dương cứ sầm khán ná bởi sân chỉ dương ớt ban sẵn lãnh khuôn anh chạy tập ra dương bậc gót chi miền bánh hà sọc hiệp à nè bậc gót chi miền bánh hà sọc hiệp chạy chi mình khàn tì nè là ngay chạy chi mình khàn tì mình chẳng chấm nói bậc tốt thiết cư tiện tơm tần năng cắt tá ở tầm nó bụi chẳng ưu tờ hò tha trong cru xa chẳng tới có vị ai miền tịch tùi đài năng tại vì mình chỉ tràn mà nè nè chà trong cái cứ tệ tơ tận năng cả ta xem xem chứ cả ta xem xem miền đối chiếu còn chúng ca tất tệ tơ tận năng xảy đi mà to cô gì bảo quân á vì miền bản hà nam mùi ấy chẳng bị hàng nòng ấy chẳng ngắt nè chả chẳng ngắt nắng sợ ta chia ở mù là hai đại phơ ao ấy sợ tây mẹ nắng câu bắt miền bản hà rục tây nè chả chẳng bao xanh chị bông phaon ấy quạt miên tệ tương tận năng chậm ngỏ ấy nát là ngày snap tới ở toàn ở vô ấy cứ ai comment su nực non ở lại đi bán nè là ngày sau comment su tới thà để kêu nhưng ở vô chậm ngỏ đi đi hay đây bàn chân ngày chẳng hết nè cứ dừng ai ở comment su bàn nè ai comment su bàn để kêu người vừa cả bộ slide và time để cái đây đi đi nè để cái đây đi đi là chẳng mũi tiệt tệ tương thần năng sợ trời đại cô vật miên ở bàn hà thằng ở năng hào ấy nữa là ngay cột đăng thả cột miên bàn hà thằng ở năng hào ấy hay ở cột đăng cọp pi mũi hai ấy thằng ở hai tầng tát và tái cột nơi tai mình tới chia ba nè cột nơi tai mình chia ba cột nơi tập tục và người cái tao ấy chẳng nghe nạp vừa ở tệ tương thần năng bàn hà rồi sợ trời này cứ cột ở này tệ cột ở chập mà rõm tệ nè cột ở chập mà rõm tệ hai cột cột hai vị trí đường thọ mà đại chẳng tới pru tệ tương bàn hà rồi sợ trời này cứ vì mình ở đó tục tục khăn ấy chẳng á là ngày đọc bây chẳng có chết tục là khá xua tới mai buôn bảm chân nam đọc chân nam mấy chân tờ nát là ngày buôn bảm chân nam đọc chân nam ơi có dù tới có tháng mà ai chơi tới bài chân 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 nào mua vậy là xong khá nông phót cứ gọt miền phép yên khả nát sẽ tới cứ gọt miền phép yên khả năng cứ khăn mình tên nát khăn mình tên chẳng xung chung ca mà bài hai mình hình năng chơi bà bẹt chung ca tiết ơi có vật cái hai thà đôi thà ở hiện vậy bị không khlu này chẳng hạn là không mặc kệ màu bạc cái số thà dương miền bản hải miền bản hải rồi tại đã bị chẳng có vật không mặc kệ không mặc tặng bạc không mặc tặng nẹt chật khang không mặc tặng nẹt chun màu chẳng tới chẳng có ở hiện vậy có lẽ tập tục nông chật được bảo quạt tập môi cột nè tập môi cột tro mà chăn nam tập mà chăn nam tập mà chăn nam nè không prang rơ lôi giờ mà tục tai sọc phim khuôn ánh ở cực tì nè ở cực tai mà đo tai dương đằng ở thà ca đại dương thôi bảo hết ca đại dương tục ở sọc phim là bảo dương nữ anh chẳng pi mùi thay từ mùi thay rồi hột đỏ khai rồi hột đỏ chăn nam tai dương đằng ở thà
dương đừng miên phao bạc bò vậy khác từ đó sau cà phê bạc dương từ tháng ngày nào cột nát chà ở miền đông ớt bông bông từng ngọc khi nữa là ngay chân ở nhà châu mưa từng ngọc khi miền đông ớt nữa bật đăng ai ở chú ý comment với nick crew chào lâu chú ý nick crew khá mau cảm ơn nick crew chị mẹ anh tì cảm ơn nick crew chị mẹ anh tì tháng ơi chị tao mà lại anh ý chẳng á nè là ngay chú ý chị chú ý nick crew phong chú ý chị chú ý nick crew phong chẳng ta dương đăng ớt ha pho bị ba đại dương ở ban tập chia ba đó nghe nè là ngay vì bên pho bạn vậy kia nè chả chẳng ở bờ sân chị ở bên nào cái chân nào tên chẳng bên tay cầu chân nào tiền đây nè bên đại dương lại cầu chân nào tiền đây mình chẳng tệ tương tận năng pho bị ba tập hai là cột chậm nói tim mũi nốt cừ thưa ở dương miền bản há bị bắt vọt chim ở đây nè chả chẳng ở dương công mơ nghi chứ nè dương công mơ nghi chẳng ngứ chẳng tụ bây chia ở bản há rốt sợi được bảo dương chắc đủ hoa thai dương miền bảnh hạt ngô thui mía rồi có dương miền bảnh hạt lẽ so tài tầm tịch tịch ấy chẳng nữa dương đằng ở thà à tịch tịch đang ngay cái áo dương tập chia ba ở toàn về lý à dương cần là chạp chia ba dương là tua ban cái hai thà chạp chia chậm nắng về lý hai có đôi chia chậm này thà bị cá nó ở tịch tiệt con tài bà sân chỉ dương mình tới về toàn về lý tê dương cực tháng chậm tịch sân chậm tịch sân chậm tịch sân nè là ngày sân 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 miền nè nè chấm người dương nâng cắn tại khăn bong nè kêu bà sân ba rèn ra đời để giải bày khái miên là tập hóa miên pha pa po vậy kia cha bong ở tiệm tương tận nâng ca rèn ra đời bà sân chỉ dương rèn chú có miên pha pa po đài nè cha chẳng tiệm tương tận nâng pha pa po vậy kia pha pa po vậy kia cứ tiệm tương nâng ca rèn ra đời bà sân chỉ dương rèn chú bé cứ ở vị thưa ao sợi sầm khăn một tí muối cứ tiệm tương tận nâng riêng riêng cài bỏ chừng sao nè sao ở cẩm lang bài dương nó cứ chập đam chiều chiều nhảy tại dương ngày chờ ngày chờ khai về chứ nè pro mình được say được bỏ chừng sạch sẽ thêm đa bàn số cứ tiện tân tận là đời ngày vì miền cao bằng lạc đồ chi mặt đời chẳng á nè hay bờ sân thì dương ngày là hồ độ bay khá cứ dương sạch chiêm dương cứ ắt sao thà tế hai dương mẹ làm tha ắt sao không khôn này tên hình tên cái ai được gì cũng tới bà tay mà đòn nát cứ bà hay một tiết cứ tệ tương thành đang dương a a chập ở ra đời một là chú rồi có trong cái phần chung cái chân ai phải chơi một con cá của bạn miền cầu nát của bạn miền cầu hay ủ thô bà sân dương miền cầu chung cá ở chư bua co ở sân chư đà ai phải chơi một con cá ở tất cả là khang tiết cứ ai thua ở dương phải chơi một con cá việc cả nè việc cả pro này pro thọ chú sẽ tray đại con miền bản hà bị bắt bọn chim đời đại rèn du du nữa á có đặt cả thòm đà để pê chư pê đòn ngay sau đó cứ có đặt chư pu tam đòn chắc có thở từ về nè tạo chư pu cứ về hay nè là ngày trong bản hà ở đại tơ cái nàng rèn đặt đời nấy co mình là ở đây nè bờ sân chị đăng thắc khôn anh rèn tam khai rờ là tập hall ai đập bay prapra tơ nè cầm tục dù với sao cầm tục dù với sao à lời chương ở năng ngay sân không thà bong vô bờ sân chỉ mình chẳng nói ai xua bờ thèm đôi chị bong say mà chẳng nghe na năng ngay chẳng nhận ai cái chẳng nói ai xua chẳng ban ở nơi kêu năng ở ban chao chao long bị khe cũng ở nơi kêu năng vậy ta ai cũng ở nơi kêu vậy ta ai chứ na thằng ngay chẳng những chui vậy khe mau mình chẳng nói ai xua bạn nè chẳng những cho đào mê riêng chừng bờ to tiết bờ sân chỉ bong chẳng nói ai xua bờ to nè bờ sân chỉ chao ai té nơi kêu bờ to mê riêng tiền nè chẳng tìm môi mảnh cứ tiện tương đóng bàn hà bị bạt vọt chi mặt đá cái nào bờ sân gì dương mình ban chia ba nơi ở bàn hà rồi tray nó toàn pe về lia dương trẻ tục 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 dù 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 miền nè miền bàn hà bị bạt vọt chi mặt đá tiệt nè chẳng bàn hà bị bạt vọt chi mặt đá nó biên sai khác chạm chụp khi nào mê điện cao tiệt người nào làm ăn này còn là bạt tha tiện tương tận đóng chi mặt đá được bảo chứng nè là ngày mê điện cao chụp khi nào cứ miền tiện tương tận đóng bàn hà bị bạt vọt chi mặt đá nó biên sai khác một vị ấy vậy chụp khi nào mê điện cao chẳng nè châu điện ngày nắng chẳng to phe sạch rướng châu điện thời thay bật tòa tiệt mình chẳng ngày nắng cứ nè kêu bật điện là thay bật hoa ngày sáng cứ nè kêu miền miền điện tiệt đèn chẳng chẳng đang chạm chiều điện ngó thì mắt tòa phe tới cứ đang tập ban trên này đang sọc cặp hiếm nó cứ cần là trả tay mà đỏ nè chả chẳng cứ tìm mối bởi thôi ở dưới miền bản hai bị bạn vọt trên mặt đời nè chả chấm nó sòng khăn bằng phọt chừng đang ở thà ca đại dương miền bản hai rồi sợi dây nè đại dương mình chặt bà rắm nè mình tết mình tết mình tết nè ai thôi ở dưới miền bản hai mùi tiết cứ bị bạn không cam miền cồn nè và bạn không cam miền cồn cứ để cô ban chụp sợi dây mình nè bông sợi nó cọt ở dụp hai chia ở sam chia này nè cọt ở toàn miền cồn tiền là pe su cọt su cho su lá thì lại so bảy bốn chân nam nè là ngày cọt bám chỉ bà đập pe bám chỉ bà miền nè xong bây giờ miền cồn có cọt ở miền cồn bàn này nè là ngày chân dương cùng mưa nghi cùng mưa xa là ở bàn hà tít tít nằng nè tụ tích tích nâng xong hay dù dù cứ bị trả xong dù dù nó cứ bị trả nát chà
ơi chậm lại bắt tua tiền đấy cứ ai thua ai quạt nắng chạm ở ở đây một chút tiền nát là ngày chấn à bảy hai rồi sợi dây nắng cứ vía thua ở dưới ai chạm ở ở đây một là dùng để sải bị thua bắt tua đo bảy hai bị bắt vào trên ở đây nữa đặc biệt bắt tua tới bị thua ở dưới chạm ở ở đây nhé ngày chấn vía cái hai tham tẹt tơn thì là hậu tẹt tơn thì là hậu nát chà chấm nó xong khăn trong cái bóng phọt nát bởi sân chế dương miên bản hà rộp sở trầy chân này rủi tờ hô mà chấm nó mùi tệ tương từ nâng bản hà ngụt phía mì chẳng á ngụt phía mì tờ bóng dân cực thật ngụt lên đây nghe dân ở bàn tập chia ba này tục cho tục láng ở phía ngụt tới là liệu mọt bồn ở phía là liệu mọt bồn miền nà tự đó ơi tờ liệu đai bồn tờ liệu ăn được kia nó chết tâm bán chia ba tiết trong cái dân đăng ọt dân từ cái chi cho người ấy mà hà đi mọt bầu nè này ngày rồi cô mà hà đi bầu này chẳng chịu đàng nè mình chẳng tệ tơn tận lòng bành hà rồi cái này cứ sống khăn mình tên rồi cho cả ta sát phim mi vân vì bản đam mơ pi ấy đây này kêu hai triệu ba mà bạn ở hai triệu ba mà bạn ở là ngay bọn tệ tơ tận lòng sát mi phim mi này có vi miên cả hai tha cả ta xem này thì đá mình chẳng mê riêng này cứ này kêu nâng dậy nơi mê điên bị tàu mình tọp nhé là ngày ngày mình tọp tiếp cứ nè kêu nâng dậy dòng pi ở pành hà đang tại mà đòn nhé là ngày chân dương bờ sân chỉ dương dậy dòng pi pành hà sắp phi mi tại mà đón cứ view về nhá nè cứ view về nhá đang bị co lăng pi ở cái hai tha mê rô đại vi ở tất cả nơi phi mi nâng dương chân á chân vi miên mù là hai vi miên ấy nó cứ tự o mau mà sệt nhé chà ca chia báo có viết thở ca miên pe về liên hàng ca pra pra ở vậy là sầm khán cứ dương bác sĩ cho một group bệnh chấm điện, prab là tập hóa lại ban trầm trớ, nè, prab là tập hóa có đôi chỉ tham năng lại ban trầm trớ, tam vị trạng bệnh chi, chẳng ngờ vậy là sầm khăn làm hot, cứ một lần prab prab học ấy xong ở dương chưa chết, sắc sai ban chấm bạc lỗ hói, miên nhẹ chấm điện nơi chỉ một nè, chẳng bên năng cứ dương lần prab đôi tập lục chặt đây, prab đôi tập lục chặt đây, tay chăm bị tàu cơ này luôn ở ai bật hàn tiền, bật lục ở ai bật hàn tiền ấy chẳng nè, là ngày nằm ở dương cân tay chỗ lục chặt chẳng kể tên nó chậm nó trong cái mùi tiết nó là ngay cứ ở ba nhà hai chỉ tràn tiết đại dương mình ai xem tục chẳng dương ở ai xem tục bán này ba nhà hai khác cứ vì lương hàng pì ở bài đại dương kết đó nè ru sợ trái khác có kết thang tịch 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 nè đập pì cao máu đập pì du chín năm pì máu cứ vì ai ba bỏ đó sợ thiệt dương nó cứ vì khăn đại dương mình ai xem tục bán chẳng đôi nhà ru dạy ut ho tiện tương rừng mà hà đi chẳng nè ut ho rừng mà hà đi mùi chẳng con chỉ là tục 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 đập pì ở con chưa khăn còn con tập bẹt chẳng ở tiện tương tận bất chia chôn khai dân quận mình tâm lập cọ mùi trăng năng còn ở chế tới bình sắc phê môn này chưa tịch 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 bên ấy cứ ở đây tại con tro sắc phê chia bị chạm ấy cứ ở đây lúc ra tại con chưa khăng đa lên cá thôi cá lên cá hộp lên cá từ con nó tịch bẹt nè dân đang ở cá đại dương thôi chẳng cứ vì ai pa po sắc phê đã bỏ chưa nó cứ khăng mình tèn nè cứ khăng mình tèn đập bê dân tư mới miền này là dân su thọ tha dân ở đây tịch bẹt ấy sao nè dương ngọt ai tập bật ấy sao chơi chè tròn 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 đập bay dương tại đó cái tham hà đi nè bao ngoài mình chơi người mà hà đi ở một bao này rồi còn hà đi bao này ta dương miền nào mà nè dương miền nào mà chẳng bên sân chim mình được nâng con cái hà tha phơi chật con ở rừng mồm nè con chạy kết bàn về chăng ngày con ở rừng mồm con ở cái hà tha miền chơi người chật lưỡi con mà hà đi con lưỡi tham hà đi chẳng tới cứ con ở cái hà tha mà ấy chẳng tới nó đà lên cho lại tới ai được bàn chủ còn tái bắt thân chi sợi dây kha cứ coi cái hai tha bạn tập chật còn ta lưu hà đi máu bảy ngày cứ sập bạn bảy ngày cứ sập bạn á là ngày chẳng vì mình chỉ đường lên sau chứ nè để cứu sông và chị học chạy tiết hai co sông nóng bơ đập bông bọn như tặng ở hiện đại bờ sân chia miền bản hà tặng ở nâng á công tục dù nè công tục dù chụp chụp mỗi nẹt chấm điến vừa cà bạc xa bạn trầm trời công chạy ta trom trom tại anh tiệt nơi sao máy nâng hơi nơi yên đó là tiệt nè nơi không phải yên đó là tiệt cái update đó là đó này hay nâng bớt sân dừng hiện tại tố tạm phê nè tạm phê cứ biến đẹp được xa xâm cho bà lô nè nè cho bà lô trầm trời chân dừng ở dừng tạm tan mới tới dừng đấng này thả phê nè còn bộ sai lỡ phê nè mình bạch hay ở mẹn phê tặng ơ mẹn online tặng ơ sát tạc rõ ê nè dừng cùng mơ khơi chìm nói tôi vì đồng lại tặng ơ còn miên phê kê đại trầm trời phê kê đại lỡ phê kê đại miên tùm ngủ khó trời trầm trời đại nè ở lúc cụ đàn đi nương chìm điệp xuống này cổ cha lúc cụ chìm điệp xuống này khỉ chà
chắc tệ tương thì nó phải nhà mà nó cứ nẹt ruột hẹp ăn đón tiết nhé là ngày chắc ở bờ sân chỉ dương mình ban chị ba trầm trời tế hai dương chạy tục tới cứ tìm mũi thua ở dương mình phải nhà bị bạn bỏ trên đợt đâu thì vì thua ở dương của bạn bên câu nhé là ngày thì bây ai thua ở dương chắp ở đợt đâu một vô chấm nói xong khan một phát cứ ai bị vót rồi hốt đo tới mà hai đi ngọt bầu ăn rưu cô mà hai đi bầu nhé là ngày anh ấy cứ chỉ mọi việc xây hình tén đại dương thử tay spain chua tổng học này nè hay chập bị ngay năng tơ chập bị ngay riêng đi tơ sừng khom than nè đại quật miền bản hà chẳng cứ quật lên tục tiệt này nè quật lư chẳng hay quật năng tơ chị ba tổng học này nè là ngày hay bỏ đăng tháp phía xa chẳng bụi nà kê tế nè chạm một phê của bà này miền nè bạc xa chẳng tiền đau chẳng tiền cho bà lộ nè chà mình chẳng tệ tương từ đăng thoại bạn ấy cứ miền bản hà tổng học năng hay ở bài tập tham mối tiết cứ ai đừng biến bằng hà sang sang tiết đại dương mình ai smart đó trong chụp được bao dương tiền khác dương mình ai smart đó tiền nát là ngày lớp phim hà đi của miền này trong chúng cá còn khoản là lưu bằng hà tiếp tôi tại còn bạn tập chặt khang ngày chẳng tới tuổi cốt ai bạn mong chụp được phim phim của miền này tại tâm thời chặt đi cứ dùng khăn mình tệ nát là ngày chẳng chia sẻ nóng bớ cứ xong ở dương tới chị ba ở toàn về với lý bật xa cho mũi nẹ chùm lý ở bán cho bạn rồi chà anh đang tới từ năm thôi ba ở thằng nào còn chẳng dương đăng chẳng đăng ở tha bờ sân chiều dương miền bảy hà tặng ở năm tài dương cua từ chia ba dạng đôi đấy nè tài dương cua từ chia ba dạng đôi đấy tài dương chịu từ cua từ chia ba chiều mũi nè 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 là ngày tài dương đăng ở hai dương ở trong đằng ạ nè là ngày trong đằng ạ bông ông tặng ạ nè thà bởi sân chỉ dưỡng mình bánh hà tặng ạ nóng ta dân cua tật thua chẳng mất hoa dân cua tại tập chị ba trong một nhà này nè chà anh chắc tệ tương tận đằng cao chị ba chắc này cứ sống chạy đồng lên tịch đá tệ tương tận đằng cao chị ba anh chắc chậm nói tim mũi này cao chị ba đại dương thở tật tới cứ xong ở dưỡng tới thua ca bình đặt sắp cập hiếp nâng bật xa chỉ mũi cụ bè chụp liền nè là ngày chắc bởi sân chia ở mạng mạng rồi có sợ trầy nè là ngày bà mình sợ trầy tế bỏ rõ các bạn này bà xanh chị đại cô được bỏ cột mình bánh hà tặng ngọt nắng dân thở tờ chê này nó ngọt nè ở cột nó tơ bình đặt sọc hiệp tơ công tục dù tiết lên spoon sẽ ngọt lên khá mạng yên tơ nè bởi khá mạng yên tơ mà nà cái nẻ rừng tục tế cứ dân khuôn ánh nẻ rừng tục nè là ngày dân khuôn ánh chị nẻ chư dân khuôn ánh chị nẻ bỏ bạ tế nè là ngày anh chẳng xôm dân tặng ngọt nế tư thuê ca bản đất sắp cập hiếp chiều mũi cựu bếp chung liền nè là ngày chân ca chị bá cứ sống khả nồng phát cứ tìm mũi cứ thở tại tư bản đất sắp cập hiếp hai bạc xa chiều mũi cựu bếp chung liền chân nội tí bí cứ dân thở tại bà tốt với dân thở tại chị bá hai cứ dân thở tại chế à nà máy khuôn ai nè chế à nà máy khuôn ai dân ai tinh tất à nà máy dân bà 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 nè tinh tật nào mai dân một prà prà hay tật nào mai ní cô dân thật là che mưa khuôn che mưa cầm ở cái hai thằng cầm đặt pH đá nè mình chẳng cầm đặt pH đại dân ai prà prà bán cứ bây chật prà từ buôn chật prà mấy chẳng từ chẳng chả ăn prà prà mấy chẳng từ nắp pH phần nắng cứ dân ai prà prà bán tại bờ sân chỉ pH lớp pin nắng sôm cầm prà ấy vi ba po rồi đo đặt cái hai thằng bắt đầu pui sợi riêng bắt đầu pui chỉ bỏ một sợi riêng nắng nè ai prà prà bán đi mình chẳng dân thật té vô từng ọc này hai dân thử tại chết bạc can cho này đằng nè lên khả mạng yên từng ọc này lên khả mạng yên nè bởi xanh chỉ miễn bánh hà rục giật rây hói xôm từ thơ ca chìa bá ỏi bán toàn phê vị lý hói ở vậy đã sống khắn cứ dân thử tại miễn phép chư chế thử tại xa lãnh khuôn ánh cùng tục dư tiết nè cùng tục dư tiết ở xa xôm dân thử tập chìa bá lại bán toàn phê vị lý đằng ấy hay ơi chúng ta trong cái mục tiết cứ dân ai bà bà nơi bà tập hò rưu cổ thân nam ná đại dân cực tha vì ai chịu chạp chịu bà bán ná nâng ấy đại cả hai tham minh ca này non bị cổ bà cổ đô chia bật bị sao rưu cổ bị thai dân miệt bóng ôn thọ bà rưu cổ bật phẹt thọ bà ấy trời chẳng ngắn ná dân dân ai bà nâng bật tay môn bà thật à sắc xa bà chú bà lô tha bà tập hò nâng vì ai chui bàn bật bà cọt ọt ná nâng ấy mến chè lưu kê tha tha dân bà tay bà đó cứ ọt sắc xa vì ná sắc xa vì ở bàn lòng ẩn ở bàn lòng ẩn đang ngay chẳng ở tệ tương tận đang mê riêng ở ta bánh hà rục ở ta bánh hà rục trái cứ chiều vay được cổ vay tới đại chi bánh hà rục trái cứ nè cục bàn sẵn khai giang lòng ẩn đây ná đang ngay giang lòng ẩn hay bàn tay có tha vì mình lòng ẩn khăn mà này còn là tha mà dương ai sạp chốt hay vì ở miền đang bình dụng mà này ở mù là hạt ấy chỉ trả màu hỏi nè đang ngày chắc là ở bật tòa bị chọc hai là cứ xong sẵn khai ở dương làng vĩnh đầm bay ở dương cái hạt tha
rụm lực á nè rụm lực mê riêng bỏ chương nè nâng ngày chẳng tệ tương tình đồng bánh hà rụt sạch trầy nè sẵn khai tăng bị đà máu nằm bởi ở chương cái lâu dân đập tới dân mình chẳng ngọt ấy cứ dân ai không bằng xua vật hàm rụt bê đại đại cứ mình bật có tha vì ở cho hề nắp việc là vì nâng mình chẳng nói khoạc hà rư cô mình chẳng nói cho bấy mũi đại thua ở dân chẳng ngọt cứ dân ai không bằng xua nữa không lại đi bàn tay mặt đồ nè nâng ngày mình chẳng tệ tơ bánh hà rụt sạch trầy cứ chỉ bánh hà đại ca láng nửa lứa sạch đi bằng tô bùi cho bọt sạch trầy đòi mê rụt xanh xanh nè là ngày anh cứ chia chung để vô mình ấy nấy bánh hà rụt sạch trầy chắc là không thay chương vô lên nè rụt sạch trầy nên cứ mình ấy thay chẳng ngữ đại ca nửa lứa ở sạch đi bằng tô bùi cho bọt sạch trầy dương nè chà hay ơi bánh hà rụt sạch trầy nên mình ấy khá nè là ngày chẳng rụt sạch trầy nên mình ấy khá chẳng chẳng ngữ đại ca nửa lứa bánh hà rụt sạch trầy nên vì miên đôi chìa tìm mũi cứ bánh hà sạch thuyền mía nó là ngày là liệu một bôn sạch thuyền mía có hai thuyền mía thay lẽ sau là một thông khăn là liệu an trở kia là liệu đại bồn tặng ăn ngay sạch tạch chia bánh hà rụt sạch trầy đại một nơi xây được bao giờ nó còn chụp tế chỉ nhật nhộp nè là ngày chỉ nhật nhộp tại mặt đồ trong lúc bận tuột tiết cứ tẹt tơ cần đang ta mua là hạt ấy tới đại bậc ca ở mình được xây dựng được ngọc nên nó cột miên được bảy hà rục trầy nè nè chả chắc tẹt tơ cần đang bảy hà rục trầy này cứ chậm nói tìm mua để thôi ấy cột ở chu bật tiếng được bảy hà từng ngọc nó cứ tìm mua cứ tẹt tơ cần đang công va hà nam mày nè chả công va hà nam mày tí tí để sao ta đi cai được bảo cột nó cứ cái hai tha ở công va vitamin cho sau khang ấy chẳng tới nè chả chúng nói bản tuấp tiết cứ tẹt tơ tận năng sạch trái năng cứ quạt ớt sành sọc phìa tê cứ quạt ớt đai tập luyện sọc phìa tại mặt đòn nè mặt đòn mà chỉ vật cứ một con mặt đai đai chẳng bớt sân chỉ ớt đai tới sao nè ớt bàn con trâu sao chẳng giờ đang phun ăn chừng tê nè là ngày chắc sống ở dưới thời tập luyện sọc phìa chúng nói bản tuấp cứ để xa tai ơi quạt năng prà prà tập luyện tập hoa khó nè là ngày chắc luyện tập hoa năng đôi hoa tha chẳng prà bọc bùa miền tham so tham ai chung phía mỹ năng có ai thuê quạt nè miền bảy hà rục sợi đài bớt sân chỉ luyện tập hoa năng vì ớt trầm trớ ớt sọc đá vì bạc quạt đó ở sợi riêng dương nè nè chà chúng nói bản tuấp cứ tẹt tơ năng cật tạp lò bút chứ đừng có cật tạp xem xét để tẹt tơ năng sợi riêng đó bỏ sợi riêng bản tuấp bút chứ bảo quạt năng tài đồ nè chà là ngày hay bớt sân chỉ sợi năng quạt nơi tại bản to tục nơi chỉ người được bảo quạt còn miền bảy hai hai còn ở tại lệ tô còn ở tại yên khmer còn ở hiện tây bắc còn ở hiện bắc xa cho mỗi nhà kinh tế họ bị bạc để còn chụp được hàng là còn nốt tìm mũi cử thôi còn đang miền bảy hai rục sợi trái thì pí ai thôi còn của bạn miền con nó là ngay thì bây ai thôi còn ai chấp ở đâu một ở chỗ nó chả thì bố ai thôi còn đang miền mà hà định mặt bồn nó là ngày chẳng cứ mà hà định mặt bồn ấy cũng sống khăn mệt tén mình chẳng bao giờ chỉ trái sợi trái năng còn ở tại yên khmer còn ở tại tốc pí một năm tại một năm nó là ngay con đã du lang cứ bật cót chỉ thôi ai cót ní thiên tật đó mà hà địch nè đằng này hình chứng tẹt tơ tật đằng chủng ngư mà hà địch ní cứ dựng đằng này tha bật tê dương nó co miên ca ở chụp bật tiền nó cứ trà nè hay trà nó thiệt trà chủng bùa tật sợi dây đại cót mình bán tơ bình đặt sọc phep mình sẽ lại sọc phep để bảo cót nè đằng này hình chứng cót bật cót chia chụp nơi bảnh hà đằng này chứng bật sân chỉ dương sẽ lại sọc phep để bảo dương dương mình chọn ở dương thẹt luôn đó hậu đó mà hà địch té complete nè cứ tập chỉ ba ở toàn bề liền mình tịch ấy cứ tập hào hay tập tơn tập nâng cao chỉ ba trong cái đó tập tơn cao chỉ ba đấy cứ tí mỗi cứ dừng thở tập được sau cặp hết nửa cổ bật xa cho mùi nắng nhẹ chùm liền nè tí pí thở nào mai ở bàn trầm trơ có đôi chi ở nào mai ở bàn lối chỉ bật chạm nè liền ở tập nào mai được có dừng tập họ ấy đại vì trong cổ đấy đại vì cái hai tháng miên tổng đa trầm trơ nè là ngày nắng cứ chỉ ba đại dương tu ban chủ trì chúng mê riêng là bọn này cứ miên tập bản năng cứ này cứ ban sáng khai mà ở hai nè ban sáng khai mà ở hai chẳng bớt sân chỉ bóng ôi miên chẳng ngỏ ấy cứ ai không bàn xuống được không lái đồng bay này cứ thôi cả bộ sai chun bật hai nè này ngày đồng bay bộ sai chun bật hai chẳng cứ để tập từng mê riêng cứ vậy miên bản năng nè xong lược tập bản năng tế hai dương ai chụp khi nơi video cào tiền nè cào tiền bơm miên chẳng ngỏ ấy ai số bán này cứ tục về vì ở dương xuống ở dạng bị đậm bị tì chở nè này ngày dạng bị đậm bị tì chở nè chả dạ bây giờ là tí cho chân ở dương dạy khi lên hay bởi sân chị mình chẳng ngọt ấy cứ dương à xua bán này luôn đang thua ca bộ sai chung bật thay nét chà bộ sai chung bật thay hay tiện tương tưởng năng ở mê riêng bật to tiết đó là ngày
đại ở cái hàng tha miền bánh hà rục tay đại đồ chia miền ở scoot phía mi rồi liệt mọt bone nó là ngay sạch phía mi ấy ấy nó cả hai phía mi thẹn sau là một thông khăn ăn được kia ấy từng ở nó cứ nẹt đâu nâng phơ chia mê đến bằng tốt tiết nữ ở cái hàng tha biết đâu cả vì tăng cả tiết chẳng lại bằng tốt nâng miền mê đến bằng tốt bằng tốt bằng tốt tiết vậy ông pin bánh hà rục tay nó cứ thì bộ ai từng ở lùm ở từng ở đặc biệt ở dưới nó vô căn tại chị bà nè vô căn tại chị bà nàng ấy chẳng bận sang chỉ bóng phong dương miền trong ngõ cứ ai xua bán nè nàng ấy ai xua bán nè chà hay ở mũi tiện nè nàng ấy chẳng khơi tăng ấy nghe khơi tăng là tập hợp là ru ông mũi bạc ru ông mũi bạc ấy nè nàng ấy chẳng nè ở ngày ní miền lai ngày ní hay có miền áo ca hồng ca lai để rồi ba mà lại một đến đấy cứ để xa tám miền mà cha ôp vào thòng cảm thấy cứ Edisa Cochen đang Edisa Green Fiber nè nè sản phẩm chất bảo này cầu nè sản phẩm chất bảo cầu chân ở bờ sân chỉ trăng xuống không bằng xuống màu nè tại bờ sân chỉ ở xuống tên trắng hay không dễ bị đặt phòn tịch nè đang ngày này Edisa Cochen đang Edisa Green Fiber này cứ chi đặt phòn ở bờ Chrome Hôn Edisa đại miên ca từ tu score chỉ bảo luôn tầm trời cho bình chi ca tầm trời nè tu score thả chi đừng ăn thả chi bị chập và tăng là tiền nè trả chân bảo đặt phòn này ha vậy rum tư nè cầu chim đường mà nè đại môn đằng thuê ca lu môn đằng thuê ca chạy đồng lại ở vậy mỗi cứ prapra luôn ánh bọt bị sao có đôi chi spine cho bị tập hoa năng là oxan tạm đòn nè oxan tạm đòn chẳng bờ sân chi bông phong thật trái đại cột nè cái đôi trong bên sầm nồi môi bờ sân chi là đời mơ mình tiên ai bà po vậy là bờ sân chi là đời mơ mình tiếng chẳng vì ở ai bà po cái hai tha tệ tâm phản hào vào trên mặt đời nát là ngày chắc bữa sinh cho dương mơ cùng tiên cho lang cho lang cho lang ai mình rèn này nát ai thua ở dương rèn rèn đợt đời đợt về dương rèn cho rèn láng chuẩn ca mũi tiết cực ai dương ai phải chờ một lần phản ha vật bầu nát bầu dương vị hiện rùm tu thì chẳng hết để cô thua chưa bà tệ chôn muối cứ có rèn bày khai nát có rèn bày khai bốn khai chẳng hết nè đợt về có tờ e cấu có bè nắng tha vật bầu đợt về vật bầu chẳng tới cột bàn chặt một cái cầu nè, pro net score thì đại chẳng hạn nè, cột chặt một số thằng, rồi bong, cột bầu này cầu á, bong nhôm rèn bay khai à, là tại eco cái thay nhôm nó, sắt bầu ta nhôm cua thường ấy, nè, đằng này cầu này nó cột mạnh à, này cầu này nó cột ấy, chưa được đó, nữ, Edisa Cochen, dân đằng ở thà ở sắt tập hiệp viên rồi chẳng nè, nè đang ngày cột tàu pe cột phơi mình tên cột phơi mình tên mong á phơi hai đứa tha cột chat bao dương là bị đưa mình được ở sân khấu á vô lẽ đập pe nẹt đôi tháng bong lại bong anh chưa nhom ở bữa chưa nhom ngoài xã pra Edisa Cochen thì nhớ nè đang ngày trước đang ở thà cột pra ở phần mạn hay cột mà ở đời vĩnh nè cột pra trong tay mui pra ở tại phần nào nè đang ngày pra ta mà pra ở thì cứ cột mau ở đời vĩnh nè cột rèn là hôm đó bay khai chết buồn khai á hay tại eco pe tha sạch bao tiền nè chả đập pe cột chạt máu những tên tháng bông ở nhôm mi là tệ chôn cột rèn đài chẳng hết cột bờ tơ màu nè nhẹ bờ ở rèn đó pi bảy trăm năm cột bờ màu này nè tệ chôn nhôm á pi trăm năm bảy trăm năm cột màu này tạo vậy là sầm khán Edisa bảo dương cứ chui bán từ tam ở cái hai tháng sập hết nè chừng người mình chẳng bớt sân chỉ dương vú dương rèn vú dương ai prai chán bớt sân chỉ dương rèn chắp cái ai prai tết từ tam cái sập hết nè chừng người chừng từ nè mình chẳng có tệ chôn được bao nhôm lắm cứ cột rang bay chết buồn khai nó hay có tới echo pet has và bọn tiệt đập bay cột chat bằng nhóm cột prơ trong tay mũi prơ off thì cứ cột mau đặt đầu hay cột sờ bài chết cột o mình tên chat mà o con ôi bong anh nhóm sờ bài chết mình tên pra Edisa ta mà off ôi Edisa đấy là o mình tên nhá đang ngày chỉ luôn tới tha à rắm nè để cột rang đặt đầu hay cột mau với những chân vô này nhá hay cột o sừng khom á pet has và bọn những cật mờ đập bay prơ Edisa ta mà off mau á nè à rắm cứ sờ bài mình tên nhôm pra hoi nè kêu là o pra nè cha bong là o pra men so bè nhôm khuôn ai ní có pra đây nè men chết tận ai nuông kê khuôn ai ngắt pra cứ ọt đi nè cứ ọt đi cứ nhôm pra khuôn ai mà nè là ngày nhôm pra khuôn ai mà đi khơi bong ná su ấy là mượt khơi
năng ngày bong mong mà nhung khơi miên sầm nụ bong còn xua bàn tay ở lại mở khơi nè kêu nhung xôm xua mùi pe mở cả đời chọc bù khang ta mở bìa vậy đài năng ngày tẹt tơ từ năng chọc bù khang tẹt tơ từ năng ca cả trả sầu nè sầu dương vì biên chừng người đài vì biên bạn hà đài bàn gì cả trả khang bị trừ nè nè chà chẳng tẹt tơ ai đi xa đi bong ơi bong bắt ca chơi chạm năng tiệt nè hay bong anh không tụng du với sao nè bờ sân chỉ biên bạn hà chọc bù khang ta bong anh ở chị ba du du tất cả là khang lang khang lang khang lang bong anh ai à dù dù tới chia rèn đợt đơ nè nâng ai rèn đợt đơ hay bọn anh bởi sân chỉ bọn anh toàn mình cứu xa tiết á của bạn mình con được ngày nào cột bọn nè chân bởi sân chỉ mình bạn hà tịch tịch tế nè rồi chưa ra rồi tập hợp bà hỏi từ hay bởi sân chỉ bọn trong xa á ai xa chỉ mùi Elisa Cochin rồi bỏ trường nịch bàn nè bởi đó tùm lục chất nâng phiếp chi chạy nè cổ mình mang cho tàn giấy tế môn nâng cổ này nó bóng môn nè cổ nâng thuơ ca chỉ mùi cổ hôn đi nhá nè cổ ban sắc xa ban pra khôn anh tha là ở xa chơi bàn chơi bàn này nọ nè đằng ngày chơi ở miền lụt một hồn ai nhỉ một bàn này đài một bàn này đài nè đằng ngày chơi bữa sân chơi bong chơi chơi cứ bong a ơi para bàn ơi ai bên chơi bàn ở này rút tha para ở phần màn bật ơi ai bàn thu spoil tẹt tương từ nâng ca para bàn phần màn ơi thu spoil này cứ ở ai cầm nọ bàn chơi bạc lỗ hề rồi vì ở sai từ ta mà tệ chồn nè rồi vì ở sai từ ta mà tệ chồn chắc này cái đồ ủi từ ho dương từ pè đó nè lại xua dương từ pè được pè đại dương chư từ tết hay là dương chư khang mùi nạp sẽ bao nhiêu chuyện nè chắc mà tha từ năm pè mình tha Elisa khâu chân rồi bỏ chơi nghe việc thở ca pè về liền được khi chắc mà sân chỉ dương tâm chấp làm chứ dương sẽ ba tất bậc chỉ ở tết chơi thầm mùi thầm pì ấy cứ việc ba này tôi nhận cái đồ ủi từ ho à tệ chồn bọn này cái đồ mình chẳng nè còn rang đâu tập bay khai buôn khai á phần tái quạt para tập ấp quạt màu phần tai mình bật quạt bằng ốc nia màu mặc ấp đi khnia tê nè vì ở sai từ tam sọc cặp hiệp một bốn có đôi chi sọc cặp hiệp riêng cai được bảo trường đó mà đẹp xem hiện tiền trắng vì ở tiền ở đại cầm nó tê ai mùi pì bầy chẳng tới phần tai vậy đã sầm khán cứ đăng tại máu đăng tại bắt chọc chặt nè để cứu hiện tiền đi chẳng mong tai bờ sân chi chầm luôn bảo ấp ở ai cầm nó bàn đấy vì ở sai từ tam sọc cặp hiệp đôi trường mà đẹp có đôi chia tệ tương từ nắng tập hết bồn dương xanh xanh khen chân bồn miệt trần tập hết nè bồn rẻ bồn trần bồn bọt bồn tròn nè nàng ngày mình chân ca chưa chọc chặt nó được xa ta cả trả bồn những việc lặng nè nàng ngày nãy kêu ta Elisa nắng chui ban ấy khác đại nãy kêu tệ tương nàng Elisa đấy chui ban ấy khác miền pi trần nội thầm thầm tí mũi cứ chui tệ tương từ nắng sầm rõ nè sầm rõ chui ban tệ tương từ nắng bài dương nè bài dương phật la chấm nồi sọ và chọ nè bớt sọ nè kêu về nhé nè quen mình tên chỉ đúng ở trung hai đông căn tập quen từ tòa bình nhiên câu hai nè kêu cùng buổi khai lang cứ nè kêu vậy vì nè kêu prà tăng pin câu ban buổi khai chiến cứ nè kêu ơi chưa ra chỉ buổi đang Elisa chẳng chưa rút sọ chưa ăn còn nhắm Elisa tới bắt chưa rút sọ này nè chẳng tiện tới từ đằng sầm đó cứ chui bàn bay sọ cả chợ dừng nè nè có cả chụp lỗ hai đâu chạm về à nắng tiện tới từ đằng sầm đó nè chả đập pe tẹt tơn từ nắng sọc cặp hiệp sợi tay chui ban tẹt tơn bảy hà vọt chiêm mặt đỡ nâng bảy hà rộp sợi tay chắc ngọc bảy tới chi bảy hà bị bạt vọt chiêm mặt đỡ bảy hà bị bạt vọt chiêm mặt đỡ cứ miên đôi chi dương miên chơi chọc chạm được pe dương mực là đỡ nè anh đang có chui ban rang rõ đỡ có chui ban rồi để rụi từ hoàn trang để rụi miên là tẹt chôn để cột rang thầm bay buồn khai rồi cột rang rộp chân nam đỏ pi bảy chân nam có cột pro tới màu đài nè đằng ngày chắc là tẹt chôn để rụi cứ miên trang nè chả hay ơi vì bạn vào chiều đó mùi tiết lại cột ở một mực là đợi tận ngày nè lại khác cột mực tầm ngày với ở hành linh nè nên là cô cơ mẹ tại chuẩn mùi đè cột mau tầm ngày với ở hành linh cột nhám Elisa ở tầm ập tê là đợi cột lang mau bay ngày từ trăm ngày nè anh đang có chui bàn này chẳng nẹt mau là đợi tận ngày nẹt mau là đợi ở tịch nè tịch tịch mình để tham mau ở chỗ sợi lấy không năng mau chỗ sợi lấy phong ở bạn nè đằng ngày anh đang có chui bàn ở là đợi môn là chỗ chẳng sợ trai dớ để dụ ở đó cứ không cầm đón chặt pi sai prám từ há prám cứ chi ở dụ ở đó bật tắt tay khá tầm sam chiên ấy ở bật nhé là ngày dân có chui bàn được khnì nhé chui bàn được khnì chẳng chui bàn tại tầm bảy ha bị bạn vọt chi mà đỡ có đôi chi bảy ha rồi tất tay chẳng nhẹ để coi mình bảy ha rồi tay đôi chi lệ so rồi mót thông khlân có hai thuyền mi nhé sát thuyền mi rồi tôi để câu điệp lọc hàng lơ mà chẳng ngắt là tẹt tương tận năng ở cái hai tha rồi liệu một bôn ấy chẳng có ai chỉ bàn được này nè là ngày hay bởi sân dịu bôn trong đơn tha chui bàn ấy cần đặt ba cần đặt kháng một ngày chặt một phép màu nè nè chùm đi anh kia nâng nai nó bôn kia nâng bật xa bôn cần đặt ba anh ấy lại khổ còn đang gì tru tru tì nè bôn
chăm nhôm chat cho phê nè kêu chồng prà đại cha bông chat cho phê mà ơi nè chồng liên cột năng bạc sa bông của thái em chắc bông ai prà prà đôi tình lục chất năng phê chia chè nè mà gì cũng tới cùng hôn ai xá muốn năng lộ áo mà chất thật lộ tê nè bạc sa chung dương đôi miên chồng liên cho bạc lò nè dương áo tại dương miên chpanh hà ấy cứ dương prà cột máu nè cột năng đọc sai chung dương ngay nè hà tại dương ăn dậy prà kê tê nè chà nè kêu nhóm xong xua mùi bê mơ đỡ đỡ mệt có thông khăn chăng mực bị bệnh hại đây tệ tương cần năng mực là đâu thông khăn nhé đang ngày chăng là đâu mình say được bao chứ nãy còn bên khăn này còn ta khăn nóng nè khắc khăn khăn nè khắc khăn ra nè khắc khăn hiểm chạp khăn nè khắc khăn bị ở sau chạp khăn này nhé ở khăn nóng cứ vì một dạng dạng nè hay hai ấy ban bên khăn nào chăng tệ tương là khăn nóng cứ vì tệ tương thì nóng chậm lại ha là bao chứ chăng bớt sân chỉ dương nhám nóng cứ nóng chạp khăn ở cái hai tha đời nước mau của cha đây nè mình chắc ban pe cầm lồng mau rồi đấy kia ở ao trường nhà một bộ cha đôi chiều tray cặp bự gì luôn tới ở vậy để cha khăng khăng ở ai ở trường nhà ban ở trường nhà cứ cái hai thang khi mà đời trường nó có cha được nè còn ta này luôn bên ai ai cầm bằng pizza mua tiền á Edisa khó trên dương nóng á, bởi dương nhằm chi bởi chám, xong bài tập đời nóng gọt sợi mình thông khăn này. Nạc rút khuôn ai mà ông dạy mẹn bí môn á, chiêm là đời dương cứ thông khăn hiện khăn đá nè bà ta đọc bê dương pra tới dù dù cứ khăn phía cứ lên sân tham miên tại mà đồ nát mình chân e đi xa khô trên đi ha ở trà nát ở trà ở trà cha nè kêu ở con tràn chân chăm nhóm chat cho phê kêu nhóm chăm nhằm cha bông ngoài chat cho phê màu nè chùm liền rồi bọc đồng hôn e đi xa nâng chat tờ bông tệ tơ nụng bông bạc xa cho mùi bông giang cho bạc lòng chân ngọc vầy đã xâm khán bông miên bảnh hải bông bạc quạt máu quạt nặng tệ tơ tờ bông ánh hay bình dương bọn anh làm chắc ba lo nát là ngày chắc ba lo tầm đó anh cho bọn anh làm pra đa tuần lục chắc làm phép chưa chè này kêu hiện tại đi ai bọn anh kêu bọn anh làm chất pi chân nam ấy nát là ngày dừng cần mới mở thà chất pi chân nam ấy bờ chẳng vậy là nát dừng của đằng này chắc bớt sân gì này kêu ở pra này kêu ở chưa chè không can vậy bộ sai gì hay là tệ chân bọn anh kêu công biến chân này nát là ngày thầm thật chưa chọc chọc bọn này cứ si phoi cứ si phoi vậy bọn sắp khăn là bọn anh chưa chè pra tam can này nó bảo kê tới cứ đừng ta ok tại mà đâu nè chà đang ngay chẳng ở bà sân chỉ bông phaon để quất lành sọc cặp hiệp sầm rác có đôi chân sọc cặp hiệp rục sợi dây cũng phải nè chỉ ra chân mũi nắng Elisa khâu chân tầng óc này nè đang ngay đôi ca điệp rap cứ miệng đôi khẳng lời hai bà sân chỉ miệng chầm ngó rư cỏ dương cái hai tha trong bà rác cũng phải nè cha cho phe Elisa tới cứ ở nè chùm nến cột năng thưa ca thoi tọp chùm mùi dương dàng ở chạp ra hát cờ đô chí ở dàng chạp bạc lô nè dàng chạp bạc lô pra đôi tùm nục chất năng phiếp chi chè là tập hợp rung hôn Edisa kết sức phiếp chi chùm bồ nè mình chẳng xâm lạc mạng mạng cờ đô chí ở giật rây tình ngọt này đại cốt xa lãnh nơi sức phiếp nè xâm rõ cờ đô chí sức phiếp bị bắt bỏ chi mặt đớ năng rung giật rây complex chứ rớ chùm mùi năng Edisa khô chèn hay mùi tiện nè ạc cầm bằng mùi tiện mình chẳng mến tôi đã dương chư bạn dương ở chưa rơi chụp mũi Edisa thế nè là ngay bờ sân ủi hồ thà dương miên sọc hiệp dương là o hào nè dương miên sọc hiệp là o hào tại dương trong ở vị chư đền cho dương ảnh nhằm cả phía bàn nè côn cái hạ thật chết bà lo mày kết thúc với cả phía bà sai chân chị bán nè nè ngay nè cổ mù hạt ấy bàn chì sbôn dương tần trạ hào vì hào bọn đàn mặc bìa vậy tệ tơ từ nâng ca hàm bầu nấy vì miền bảy hà tiệt bò vì miền bảy hà tiệt cả trạ hàm nó được sao tại vì miền bảy hà ấy nè đằng ngày chẳng hàm nó bạn dương mơ khơi nhé đằng dương từ echo ấy tiệt nè bông vì echo vì ấy tiệt bạn dương ai mơ đằng thằng hàm hay tệ tơ từ nâng ơi ca hàm nó mũi tiệt được sao ta từ đây nâng câu ơi chlong từ lệ chẳng nè chẳng tam ca phần đất bẹt phần đất bọc bẹt chúng ta bạn dương đằng hàm dương mẹ chạy đằng thằng hàm khuôn ai nhé nè nàng ngay hai ông tổ e có mơ bông chẳng mình dừng ở đằng khuôn ai dừng ai đằng để hai ông nó dừng ai đằng khuôn ai như bông nè nàng ngay hay tệ tần tận nàng hai ông nó cứ vì để sao tại dừng miền bắc hà rồi sẽ tray nàng ngay rồi có dừng miền bắc hà bị bắt bọt chim một lần nè bên đây tha ở bờ đáp bình to bui sẽ đây bình to bui được bao nhiêu nước vì miền bắc hà chẳng bông cua tại tận thuê ca bắc sa cho một group bắc chim này nè nàng ngay chắc bắc sơn chỉ dừng chứ dừng thở tái chị bà ngồi tiết bà sân chỉ dừng cất thà trẻ nhóm ở chơi cho những bà Elisa bạn ở bàn cho nãy cái đồ này nãy cái đồ ở bên chơi tề nè ở bên chơi tề bàn tay nãy cái đồ sẽ làm sao cái nãy cái đồ phải chạm thang ấy còn nãy cái đồ mình sắp hiệp lo cho nãy cái đồ chọn cà phê mình ao miên bàn nhà bị bật bọt trên mặt đấy có đôi chi bàn nhà đồ tray cho nãy cái đồ nhắm chỉ bị chạm nè khơi nhé sạch chim sọt là cho dừng ở trong bạch prà mà sai prà lệ bộ ấy ở đây nè
dược khoản ta liếp lê thì tôi cùng chào một tích liếp kèm tích cứ hào nhé chẳng này cũng sẽ là những xa cứ trọng năng hay này cũng mình còn tôi tiết cho này cũng sẽ bàn liếp lê ấy nhé ở xa mình bệnh hai toàn khuôn để bàn tay ấy xa nơi ta chú ý bán cô vị thuốc ở xa bài dương sọ thả nhé chú ý bàn tàng tệ tên từ xâm đó chú ý bàn tàng sọc cập hiệp chẳng dừng ai bà bác đó tình nộp chất năng phép chưa chết nhé là ngày hay mùi tiết tệ tên từ năng Erisa Green Fiber nè, đằng ngày chẳng Erisa Green Fiber bảo chừng ní cô ai cực tế sọc khăn đấy nè đằng ngày chụp bố mạng mạng của đồ chí sở trầy tặng lại nè đại có sở lãnh riêng sở lôn rồi có cốt ở trong lãnh cổ lâu ấy nè có trong thai để xa cổ lâu cốt bằng năng cứ xa đây chẳng có trong thai để xa cổ lâu chẳng cứ cốt ai chơi rơi cho mùi năng Erisa Green Fiber ở toàn miên cổ xa tên này cổ nàng ngày bông ở toàn miền cầu xa chắc bọn anh khu vực tập chị bà chạp chạp tới nè tại bọn anh gặp chị bà trầm trời tế nè nàng ngày trẻ tục tục tế bọn anh ai của bạn miền công thay nè cột nè bông chân của tập chị bà nàng ngày chị bà của thay hay bớt sân chị bông ai chơi chơi mùi nàng Edison đi chơi tình nhám sân của bà này nè nàng ngày chắc Edison đi cứ chui ban để tên phải nhà tặng ở nàng bà nè trẻ nàng ngày hay mùi tiên á chân tệ tên nàng Edison kinh phải bơ ní co chia cái hai tháng sầm nọ chân này cầu đá chân Edison Green Fiber này còn này cầu prà này hạt ấy bạn này cầu prà pru này cầu sả như riêng này cầu bản năng ở trong ai làng cà lâu nè là ngay mình chân nhám Edison Green Fiber này thay để xa cà lâu dương ao nở thề chân này cầu cà lâu này cầu sai sai bảy sai bộ mình chân cứ nói sai bảy sai bộ nó cứ thay tạm đoàn chân cùng chân ngọt ha hạt ấy bạn này cầu bị đau riêng sạm mà mọi mẹ mọi pin này cầu bị đau mình ai công bằng sẽ cứ Edison Green Fiber chân bớt sân chị bông phải ôn chọn prà prà nơi Edison Green Fiber complete nhé chat một page từng ở khnì hai nửa page này group bị đau còn bị được khnì đang nhé chà mình chăng ơi sờ như riêng sờ lâu sờ sát hay dương chăng cả hai tha ở trong làm còn lâu cắt bật thôi ở nơi ca lớp chít co chít clan như được gọi chít acid ở vậy đa sầm khán cứ viết thai để sao nó to dạng hiệp ở sờ sát thì từng ở nó không liên cả bao giờ nó ở vì nó thầy nhé ca pia nơi bàn hà mà hà đi sổ đón nâng mà hà đi phù viên nhé chà nâng bằng hai tệ tên tên ca xâm rùa ca một tổ bằng ngày chẳng á chẳng nè khá con ở mà tất ấy bạn bọt chơi ngay chẳng tên nát là ngày nè khá 7 ngày 4 ngày cái chẳng tên chẳng bật sân dưới mình bằng hai tặng ở nóng cư mình này thá dưới cầm bông tay mình bằng hai bị bắt bọt chìm rồi đời ế dưới cầm bông mình bằng hai và bọn đi ở hai hai nát chẳng dưới thở tay chị bà ở toàn tư lý hay bơ sân chia và bạn hôn ca chưa được lập tập hớt nè chưa được chứ mùi nâng ai đi xa Green Fiber tặng ở khí vì dưới ai bà bác đó thường lộn chất năng thiệp chưa trẻ lập tập hợp trong hôn ai đi xa kết sọc cập hiệp chia chùm bộ nét là ngày chân ở lập tập hợp này còn lại cầu nhằm này chân này cầu nhằm đá đằng bay thai được xa riêng ở viên sở lôn sở sát ở vậy đã xâm khán cư vì chui xùm rùa cả bằng tổ bằng dương nâng bàn rùa hay chân lạch mùi tiết cư vì ở miền thơ tục vô tế nét mà đôi phải bơ xe có dương nhằm tới thơ ở dương chọc bù chọc ấy cư ở tế nét ở đi xa khuyên phải bơ cư dương nhằm tới ở miền thơ tục ấy thằng ở nét ở miền thơ tục ấy thằng ở cư bật láng bọt chương mà ở mòn chắc ưu tổ hợp tha là ghi nâng dương nhằm tràn á dương nhằm tràn dựng đằng thao vì miền chịt khăn chịt ấy tràn thì chẳng á đã e đi xa tầm mặc chọc bật láng mà ở đỉnh thu phù nét chắc dương ọt láng cả lâu ấy nét chắc bật sân chỉ dương miền e đi xa Green Fiber miền e đi xa khâu chen đi nơi tết bật đô chỉ miền nè group bật mà nè nơi khăn tết anh chẳng nó không tệ anh chẳng nát là ngày chẳng sản phẩm sạch trái toàn sản máy mạng mạng đại cột ở trong thai đại xa sản phẩm nâng riêng sản phẩm cũng lịch nát nè tình Edisa khâu trên nâng Edisa Green Fiber tập bí bọc nâng tục một tế hạ cư xua mà em bỏ nát xua mà em bỏ rồi vì chuyện bàn chẳng nát chà là ngày chẳng bởi xanh chỉ chạp bạc lắm cũng lịch nát chạp một phép đồng bấy thua cá rồi xua rồi co ở cái hai tham bác sa bệnh thay nè cái đôi còn tàn dịch tê nè trong đó cứ à thua ca bác sa màu phèt tới nè ở nâng miên nè chùm liền dưới nâng thua ca cho lại to nè hai mũi tiên nát bờ sân dịch dương ở cái hai tham chúng ngon ở đằng thắng nè cái miên phèt luôn ảnh ở bên Facebook luôn ảnh ở nè là ngày nè cái miên nè trong bờ sân chỉ trong kẹt tơ nè cái cứ nè cái miên phèt đấy cứ chúng mồm tiền nè đây sẽ là nè trái nè phèt mũi tiên chúng bị đào ở xa hai khổ đại rất được không ngon ở Facebook chúng nè cái bị đào chỉ bị sao ông lấy nè là ngày trong bờ sân chịu thọ tham miên chúng ngon kẹt tơ bánh hà sọc cà phê ở đằng xu nè kế trong chat luôn nè cái bị đào cứ ảnh chat màu bàn phèt to nè luôn là bàn nè cái nè là ngày hai bờ sân chỉ dương trong ban đặt pha có đôi chỉ trong thôi chỉ con crom là bao crom hôn Edisa nè à chat peg peg ở crom hôn có bán à chat một peg là bạn này crom có bán này nè chả
ơi nâng tụ ban cái hai thác ca bậc xa đó cho bà lo nâng miên trường cho bà lo chẳng thôi can nẹ lụ online có trở tầm miên trường liền đài ná nâng ngày chẳng dựng đăng ọt hà lụ online đi cứ vía tùm nửa bà ná ná nâng ngày khởi nhé nè cổ thua bật hai con nè cổ online này hạt ấy online ra lôi nghề online ra lôi nghề dạo vậy đã sầm khán cứ vì châu ọt đàn cầm nọt ná châu ọt đàn cầm nọt chẳng chun cá ngày khá là cổ rạc bàn lực bạc hai tiết ná lớp bạc khai là câu tiền chắc bạn là câu sơn lạnh mình tên chắc bà sân chia chương trong chặt mà cả nít châu ở hai màu nát tại dương châu cái rơi kế dương đa tới bị rơi kế chắc bà dương trong châu máu châu ở lươn lươn đại toàn kế chạp miền chạp miền nó ở miền rơi xì ấy nghe chiên rơi xì online tì nát bấm chữ xạ màu tay bấm chữ xạ màu tay rơi xì tình ọc thì nát nâng ngay chân ngàn đăng cư nạc rô đô chữ ở miền ấy tế đô chữ ở hai nát bà sân chia bông và ôn miền trường ngọt ấy cứ à trời chat một phép cả đôi chia thưa ca ở rất xa một tham chỉ muốn nhận chấm đề nát là ngày chắc sẽ không tha nhận đại quạt miên chấm ngon nhận đại quạt trong tim đặt tập hoa đại quạt không bao được không lai mà cứ sôm ở quạt chặt một phèn màu nát nhận chấm đề là bao nhiêu đừng thưa ca chơi tốt đừng chặt là hát đừng rất xa đau chấm đề chỉ bàn lót chun từ đó bong bong từng ngọt nè nát là ngày chắc nhận đại quạt miên bàn hà mấy khang Edisa khang chân nhận chấm đề cầm hôn quạt đang chặt tay gây nát công bà rằm ấy công bà rằm ấy chẳng lẽ câu đôi chuyện miền ấy tế bà sân chị bong bà ôn ở miền trường ngọt ấy bật thái à chạm xu được không phải bán nát nâng ấy à chú ở chạm xu được không phải tới nâng miền lại xoay tỏ bài bộ xoay chung được đây đi đường đạt đây xoay lành chứ tên là công hôn ấy đi xa cười chứ công hôn môi đáy là ô mình tên nát đáy là ô mình tên hai là cứu cô xoay lành mình tên ấy bro thua cả châu Pi Chà Nam đây nát nâng ấy chẳng bà sân chị dương cái hai tha châu thua chị đại cô xã cá cò lỏ dân trong tinh tập hóa cò lỏ này chẳng cứ kê miên càng như chị cầu mất nè chẳng kê ai ở thua chung dương cái hai tha bàn chạp ra hà nè bàn chạp ra hà chẳng dân công bà rong bà đại gì hai bậc xã có sự tầm miên chấm liên là tập hóa sự tầm tăng đa tầm trời nè pra đa tầm nục chất năng phiếp chưa chè là tập hóa công hôn ai đi xã cất sự có phiếp chưa chè bồn chẳng dân pra ở miền hà nội thầy ai gì nè ở miền hà nội thầy ai gì chẳng nè cứ ở miền ấy tết cứ đôi chỉ miền tập bản năng tết nè năng ấy xong ở con bóng bóng dưỡng ngọt hết để có tam đan tăng tỷ đàm và hồ đó chóc ở con xâm nạp ca ở công trình này có mình tham được không phê cầm hôn ai đi xa có đồ chơi được không phép bọn này có đồ chắc bà sân chỉ dương trong riêng nâng mê riêng sắp hiệp được không cầm hôn ai đi xa nít cư dân riêng được không riêng rõ thằng ngày chán ngay bà hóa là ngày sau vì lia mau bóng bớ tâm vậy nát chúng ca lực hoa tại tôi chạy chân tử nát chà dựng ạ chủ riêng được ngọt hết phải vô trong này đang được ngọt hết chẳng bà trong tốp hết cũng lịch nát chủ riêng được ngày sau cái nào ấy được máu bầm pi bầm bấy bẩn to tiệt tiệt tận ốc này nè là ngày hai bữa sân chơi mùi tiệt dương trong sân vô trong đặc đăng tiệt tận phải hàng sọc phim nè là ngày a cho riêng nơi khăn ông chăn ở YouTube rồi bọn này cầu bán cứ mua điện bị đào chẳng chăn ở YouTube nâng cứ miên miên sọc phim chăn này dừng a cho riêng tới cứ ban sọc phim trong đặc đăng dương nâng chăn mình tên nè là ngày vài mua tại điện bị đào máu miên điện cứ chật pi rồi miên này nè ban sau cái phim đó tặng ngọc nền tên đi cứ chỉ cái này cô trong lòng chạy trong lòng ao hay của mình chẳng ngọc lấy ai chạm xuống mắt này cô nương đó ở trong này đăng được cả bộ sai của thầy được đây để đi được đăng đây sơn lại nhé chà đăng ngay chờ mình tập bản năng tế xong ở con xong chuẩn bị lý ở con sầm làm bông bông tặng ngọc hiện đã có con trơ nó là ngay mình thà không phải cái đi xa được có phải là bọn này group to nè là ngay ở con đó tại chân tầng đó để có tay là con trơ là chưa tập chất nè vậy đây là group dậy nè là ngay ở con mình tên hai có con đó group hôn đi xa con đó là cái này vô đại đó cái thứ vô đó nên cái nhóm không ca mừng đi được không phải đi to đó nè là ngay ở con mình tên nên tập biệt thà ở con đây sẽ lại bên bể đồ love you con bye bye chào biệt đi nè là ngày nè mau cái đấy mưa bị tổ từ khăn lời mình nè con chào biệt đi bye bye chúc các bạn được ngày sau mau độ đài bằng bí bằng bầy nè là ngày nơi mê liên sau cặp hiếp mình to tiền bye bye.